Ren un taol hag aze e weli dirazout zoum, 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 ur vag met brasoc'h eget an ti-mañ, brasoc'h eget ar sal, ur vag vras. Ha war-lerc'h 'po ket met pignat war ar vag ha kregiñ da vleuniañ ar vag gant ar rod-stur bras. Gwir eo? Ya, gwir eo. Ar paotrig zo e-kreiz ar vag, tim, badadoum, badaboum, badadoum, plankennoù koad forzh pegement, aet eo da gemer ar vrankenn, bing, hag ur vag vras! Hag a-dreñv ar rod-stur, kregiñ a raes, kregiñ a reas ar vag da fiñval. Kuzhet un tamm. Ya, ya, ur roue deuet ha war ar vag e oa ur bern tud, ar roue, ar rouanez, merc'h ar roue, tout ar sujedoù aze. Ha setu ar vag o vont war-zu Enez-Groe hag o adober tout an dro betek Kemperle hag o tistreiñ da Bondi war-lerc'h. Kavet e deus. Hey, te a zo gouest da vannañ ben war-zu al loar. Born ar men ouzh ar paotr zo kousket. Hag erruet just a-raok ar plac'hig. Neuze, dimezet e oa bet. Deuet eo da vezañ roue Pondi. Met me zo aet da an eured, debret 'm eus kalz. Evet 'm eus kalz, plijus ken-ken oa. Met ouzh taol, gwelet 'm eus ar paotr bihan a lavare d'ar paotr a rede buan, e tispleg dezhi petra zo degouezhet. Perak n'out ket bet kat da vont ha da zistreiñ ken buan out kat da redek? Me oa o redek hag ar plac'h he deus lavaret oh, un dra bennak zo amañ. Oh, oh marteze n'ouzon ket ul loenig bihan. Hag he deus kroget da flourañ ac'hanon. Ah, ken plijus e oa! Pouf! N'em boa ket da gousket. Setu perak. Ha neuze, bremañ e Pondi, emañ ar roue, a zo korn un tamm, met a zo ur paotr jentil, ur paotr fur. Hag ar matrez, ma yafer da welet anezhañ, emañ ar roue atav. Ha pa oan en eured em eus klevet ur vaouez o kanañ. Hag hi a gane un dra war Pondi, un ti, daou di, tri si. Eus taol da ganañ ganti? Me 'meus un ti, o wari wari bon, me 'meus un ti en Tchad Pondi. Meus un ti, wari wari bon, meus un ti en Tchad Pondi. Me 'meus un ti en Tchad Pondi, a rui plaret peus eut an ni. Meus un ti en Tchad Pondi, a rui plaret peus eut an ni. Meus tri si, wari wari bon, meus tri si en Tchad. Lakaomp Tudulenn Lostabig war ar brezel.